Primeiru-Ministru Xanana Gusmão deskonfia eskola balu utiliza fali orsamentu ba merenda eskolár nian hodi sosa fali kareta. Xefe Governu hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili, kinta-feira loron 6 fulan Juñu tinan 2024. Kada tinan governu aloka orsamentu ba programa merenda eskolár nian ba eskola sira, maibé balu utiliza osan ne'e ba sosa fali kareta. Ida-ne'e problema boot no presiza investiga. Merenda eskolár la tau hela osan fulan-fulan, tinan, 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 iha fatin balu, rai tinan ida, tinan rua, tinan tolu, tinan haat, osan iha ona, ema sira be atu haruka osan ne'e ba eskola sira halo merenda eskolár, sosa tiha fali kareta, ne'e problema. Justisa kapás. Justisa ida kapás. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.